Danes se bova šla spet eno igro in to bo. Whisper Challenge. To pomeni, da bova iz tega letlele žrebala listke ven, kjer piše eni stavki in en bo mogel drug stavek razložiti drugmu, ki bo imel takrat gor slušalke in ne bo slišal tistega, kaj govori, torej mora brati sam iz ustnic in mora pa pač potiho to probati povedati. Ja. In gremo, Lovro si že dal gor slušalke in posluša neko glasno glasbo. Perica. Pelikan. Belica. Reže. Hiša. To bo še trajalo, oh my god. Perica. Perica. Ja! Reže. Reže. Riše. Reže. Leže. Perica reže. Raci. Ras. Raci. Oh my god, jaz ne bom imela živcev. Perica reže rast. Perica reže raci rep. Raci rep. Razklep. Raci Raci. rep. Rep. Ja! Oh my god, tako težko. Ja, bravo. Oh my god, meni bo všeč, Oh my god. Zdaj bom tale ven žrebal naslednjega. Igra prestolov. Igra Igra. prestolov. Pejt nekam. Za žogo. Igra. Igra. Prestolov. Prestolov. Bravo! Termoskico dam. Dej. Tolpa natika kita na plot. Tolpa. Torba, topi, dobi. Topa. Tolpa. Tolpa. Ja! Oh, sorry. Ja. Natika. Natika. Ja. Kita. Tika. Kita. Kita. Lita. Lira. Lista. Liva. Kita. K. Ni L, ampak K. E. K. E. Lovi bog. Kita. Ok. Pozab tretjo. Gremo na četrto. Na. Ta. Na. Na. Ja. Plot. Plot. Ja. In zdaj. Tolpa natika neki na plot. Tako. Tolpa natika. Kita. Kita. Ja! Tolpa natika kita na plot. Ja, bravo. Veliki ugankarski slovar. Veliki Fejst. Veliki. ugankarski. Paradižnik. Ugankarski. Ura. Lula. Ugankarji. Veliki ugankar. Unkar. Veliki ugankarski. Velike ukane. Ski. Ji. Ski. Si. Ski. Gremo na tretjo. Artikuliraj. Greva na tretjo. Tretja beseda. Tretja. Bravo. Slovar. Slovan. Slovar. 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 Bravo. Veliki slovenski slovar. Ne. Jezikovni. Ne. Veliki ugankarski slovar. Bravo! Si. V kletki je pikčasta ptička. V riti me je pičila ptička. Ja, To je prva. to, ja. Kletki. V kletki. Ja, bravo, super, Okay. ček. V kletki Ja, je, je pikčasta. pikčasta. Ja, ptička, Kaj je ptička. ptička? Ja, V kleti je pikčasta ptička. bravo. 8 opitih hodi po meso. 8 kobil hodi po prostoru. 8 8 opitih kobilic, komplet. 8 opitih hodi
Ljudi, hodi, Po, po meso, peklu, meso, mestu, meso, prestu, meso. 5 gor. Stegnu, koleno, Meso, koži, meso, mišice, meso. vse. Aha, 8 opitih hodi, 8 opitih, hudih hodi, ljudi, 8 opitih, hodi, hodi po, po meso, mestu. meso, Kako? meso. Benton. Kaj jaz rad jem? Jaz rad. Ješ. Jaz rad jem. Meso! Bravo! Lukec in njegov škorec. Lulek, lonec, lukec. Ja, bravo, točno to. Lukec in. Ni, In. je, In. in. Ja. Lukec in Lukec in njegov. njegov. Ja, škorec. Knjiga. Ja, to je knjiga. Dej. Lukec in njegov škorec. Lukec in njegov škoren. Škorec! Ja, Lukec bravo. in njegov škorec. Bravo. Kdor drugemu jamo koplje, sam vanjo pade. Kdor? Kul, žul, ev, tut, gur. Kdo? Kdor. Bravo. Kdor vesele pesmi poje, gre po svetu lahkih nog. Kdor? Kdor? Ok. Drugemu? Drugemu jamo koplje, sam vanjo pade. Edo suče meč usode. Eno leto. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. To leto. Edo suče Živce, suše, zjuše, še, nekaj še, šuhe, šule, šole. Edo. Lepo, Edo lepo. suče. Suče. Vrtenje, sušenje. Suče. Tretja. Tretja beseda. Ok. Meč. Meč, Bravo. suče. Ja, Meč. ja. Suče meč, ja, bravo. bravo. Vite, suče, meč. Ne. Edo. Do. Edo. Oh my god, ja, bravo. Edo, suče, meč. Usoda. Usode. Usode. Ja. Edo, suče, meč, usode. Ja, Oh my bravo. God, Oh my no. god, ja, isto si jaz mislim. Glih, kar smo ugotovila, ker smo še enkrat prebrala ta stavek, da se temu reče palindrom. To pomeni, da beseda, mislim stavek, se isto prebere naprej in nazaj. Pač isto se napiše, iste črke ima. Vidiš, Edo, suče, meč, usode in nazaj je. Edo, suče, meč, usode. Če bi naprej prebrala, bi bilo jasno. Ja, to je bilo to. Kaj dobrega? Ja. V elipsi spi lev. Prva. Prva. V elipsi, V mizi, elipsi, ednini, elipsi, elmini, elipsi, v eliti, elibi, elipsi. elipsi. V elipsi spi spi lev. nevtron. Lev. Lovro, Lev. lev. Ja, v V elipsi, elipsi spi lev. spi lev. Yes. To je tudi palindrom. Za tiste, ki ne štejete. 2 palindroma. Mogoče so bili 3, pa ne vem. Tole je zdaj še finale. Lovro ima zdaj še zadnjo besedo za ugotovitev oziroma stavek, ki ga bom jaz poskušala lepo povedati. Gremo, muziko nažgemo. Upam, da dobim boljši listek. Imam to. Imam to. Imaš to. 300, Isto. 300, Tisto. 300, 300. kosmatih Kosmatih. medvedov. Medvedov. Ja. Yes. Veš, tam mi pa gre. Jaz A ja, tebi grejo bolj te kletvični ja, stavki. ja, tako bolj zvani. kot pregovori. Ko zdaj že konč šole, pa ne morate učiteljice vprašati, če kletvični stavki obstajajo, ampak obstajajo. Ampak sem profesor, ki vam jih povedala ne bo. Zdaj, sam za tole priložnost ti bom dal pa
isti komad. Prav? Zato, ker je final, ne pada. Ok. Moj prijatelj Piki Jakob. Moj prijatelj Piki Jakob! Oh my god! Oh my god, svaka čast. Svaka Gledala čast. sem, da si rekel prijatelj in pa sem sam videla Piki Jakob. Ja, Oh to je my moja God. ful luškana knjigica. Oh my god. Bravo, Majč. Bravo. To je to. Ful dobro smo to speljala. Čakaj, sem da to ugasnem, ker mi bojo Tole ušesa dreke, malo ja. odpala. Oh my god, ful dobro smo to naredila. Jaz sploh ne čestičem več. Če vam je bil ta video všeč, Ga lajkite, pa nujno. subscribite. Pa kaj lepega napišite v komentar. Kaj? Kaj lepega napišite v komentar. Ja! Ciao.